A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Unu have whole heap a something, or unu only have likkle bit a something? And unu satisfy wid whatever unu have? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh subscribe yet, just click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Philippian dem, chapter 4, from verse 1 to verse 23. Mi bredda and sista, mi love unu, and mi miss and long fi see unu so till. Unu mek mi happy, and mi can really boast bout unu, cause unu come in like one crown weh mi get fi mi hard work. So mi want unu fi tan up strong inna weh unu believe bout di Lord. Mi a beg Euodia, and mi a beg Syntyche, fi di Lord sake, live good wid unu one anedda. And mi a beg unu, mi good good friend weh always help mi inna mi work fi di Lord, help dem woman yah weh always tan up strong wid mi and help mi spread di good news. Help Clement and all a God people weh work wid mi too. Dem name write down inna God book weh have di name a everybody weh God a go mek live fi ever. Unu fi ever happy, cause unu and di Lord a one. Mi a seh it again, unu fi happy. Live inna one way so dat everybody can see seh unu tek time wid other people. Di Lord soon come back. Nuh worry worry up unuself bout nothing. Weh unu fi do a pray to God bout everything. Ask him fi weh unu want and gi him thanks fi everything. When unu do dat, God wi gi unu peace inna unu heart and mind inna one way weh unu cyaan even understand. Him a go do it so unu nuh haffi worry bout nothing, cause unu and di Lord a one. Mi bredda and sista, one more ting mi waan seh to unu. Unu see, anything weh true, anything weh unu can respect, anything weh right, anything weh good and clean, anything weh people can look pon and feel good bout, anything weh people can talk good bout, anything weh fit fi get big up, a dem sitten deh unu fi set unu heart and mind pon all di time. Di sitten dem weh unu learn and weh unu get from mi and weh unu hear and see mi do, a dem sitten deh unu fi always do. When unu do dem sitten deh, God, di only one weh can gi unu peace inna unu heart and mind, him wi bless unu. Mi really happy and mi praise di Lord seh unu memba mi again. Mi know seh unu always memba mi, but unu never have no chance fi do weh unu did really waan fi do fi mi. A nuh cause mi need nothing mek mi a seh weh mi a seh. Cause mi learn how fi satisfy, no matter if mi have nuff or if mi have likkle bit. Mi know how it feel fi nuh have nothing, and mi know how it feel fi have nuff. Mi learn how fi satisfy inna everything, no matter wah happen. Whether mi hungry or mi belly full. Whether mi have nuff or mi nuh have nothing. Mi can do anything, cause Christ Jesus gi mi di power fi do it. But a good sitten unu did do when unu did help mi when mi did a go through mi trouble. Matter a fact, unu weh deh a Philippi well know seh di first time when mi did preach di good news to unu and did lef fi go a Macedonia, unu a di only church weh gi mi nothing. Even when mi did deh a Thessalonica, unu send mi money over and over when mi did broke. A nuh more money mi a look from unu mek mi a seh dem sitten yah. But mi waan unu do more and more good sitten, so God wi pay unu back wid all brawta. Mi get all a di sitten dem weh unu send. And now mi have more dan weh mi need. So, mi good now, cause Epaphroditus gi mi everything weh unu send come. All a weh unu send come, come in like di sweet smell weh come from sacrifice weh God love, and God happy wid dat. And cause unu and Christ Jesus close, fi mi God, weh gi unu everything weh unu need, and unu know seh him well rich, and weh him have cyaan run out. So mek wi big up and praise Father God fi ever and ever. Amen. Tell all a God people weh close wid Christ Jesus howdy fi mi. Di bredda and sista dem weh deh yah wid mi send howdy fi unu too. All a God people send howdy fi all a unu, especially di one dem weh come from Caesar yard. Mi pray seh wi Lord Jesus Christ wi show unu love and bless unu life. Amen. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.